Tere hea köögisõber! Mina olen Arvo Kassin, olen täna oma kodusas köögis. Teen perele täna toitu, sööki. Mul on marineeritud kanakoivad. Näed juba palju. Lugema ei hakka palju. Selle marineerisin ma tegin õli. Toidu õli panin sinna või panin sisse soola, sinepit, pipart ja segasin segamini ja siis panin aussi ja segasin nad kõik läbi ja nüüd nad on 5-6 tundi ennad siin olnud. Nüüd ma selline ahvi vormklaasist, ma panen need siia, laotan see ahvi vormi sisse. Ja panen praeahju 200 graadi ja kuskil tund aega peab küpsema. Noh, saigi paras. Ja põhjakallam siis, mul kolmer on, siin on kuskil 200 ml vett. See haurab nagu neid natuke ära, aga siin ta haurab. Pehmeks. Ja siis katan pooliniga ja panen ahju. Seni kui kana kuivad ahjus küpsevad, seni ma valmistan kastme. Kartulid on mul kooritud, need lähevad keema eraldi. Ja kastmeks ma püüan teha täna sibula koorekastme. Muidugi sibulat praen võis. Natuke toidu oli panin ka juurde. Ja praegust on ülesanne siis mul lõigata sibulatest pool rõngad. Tegul koduaias kasvatatud sibulat. Peaks olema Stuttgarden riisen. Saksa sort, see on ümarlapik. Ta on mitte kibe, pool kibe. Muidugi küüslaugu tahaks ka väiksemaks lõigata. Küüs laguta, paraku ei saa midagi teha. Nii. Ja nüüd läheb need panni pliidi juurde. Panni on tulel. Panen natukene toiduõli. Ja muidugi hulgem või võid hulgem. No, võtame. Siin on kuskil. Võid pole kokku hoida, hinnad tõusevad. Ja saab teale panna. Pannil saab panna kohe sibula. Kumutamisega läheb see kibedest tal ära. Siin mainemata, siin on hapuvoor.
sibula hapu koorekaste. Süüslaku panen ka. Maitsita natuke pipart ka. Kõik on pipar segu. Siia läks nüüd peale koor. Muidugi matsitan ka soolaga. Paneme soola. Loodame, et palju ei ole. Tuli väikseks. Kartul mul keeb pliidil. Kanajalad küpsevad ahjus. Maitse rohelist võib ka juurde panna. Siin on mul kuivatud basiilikud. Panen natuke dilli ka. Kaste peaks nüüd hea olema. Maitseme ka vahepeal. Ja, päris hea. Heid kinni ja. Nüüd on möödas juba. Ahjus on kanakoivad olnud 45 minutit. Võtan pealt poolini. Ja lasen ta natukene pruunistuda. Võin ka turbo peale panna. 15 minutit lasen pruunistuda. Nüüd on 15 minutit ahjus olnud. Paneme ahju kinni. Ja võtame välja. No näete. Jälised. Minu tänane õhtusöök õnnestus. Kana oiva alumised osad näete ilusti pruunistunud. Garneeringuks on sibula koore kaste. Mõtegi porgandid, head isu. No, ahjupraad on siis mul ees. Vaatame kõigepealt, kuidas, kas koib on pehme.
Õige mõni koiva alumine ots. Täiesti veme. Ja kuidas siis see? Ma ennem ei ole teinud sibula hapukoorekastet. Kuidas see on? Mulle väga sibul maitsub. Ja nüüd ma tahan. Väga huvitav. Oma kodu ja kartul. Kui käin kaubanduses vaatan, käsi kuidagi ei tõuse ostma seda kaupluse kaubanduses müüdavad kartulid. Omal on ilusad, kollased. No, lase pealika. Seni kui mina söön, hea küsimus, siis selle all on selline pöial. Tahate pangi pöial püstipidi või allapidi, kuidas teil tuju on. Kui meeldis minu video. Ja muidugi ma kutsun ka tellima järgmise videoid omale. Saate märgu anda siis, kui ma olen teinud. Kohtumisel järgmises videos.